Nein, nicht dein zweites Mal, du Lachsnacken, Alter. Weiter, der Rollstuhlang. Oh, ich bin so langsam. Beziehungsweise... Oh, das ist so eine Hure in so einer Attacke, ne? Alter... Das ist so cool. Oh, Alter. Höh? Alter... Oh, Leute. Wie er schon immer steht, wenn ich in der Ecke hocke? Diese dreckigen Scheiße, Alter. Oh, Alter. Alter, bin ich schon gut, ne? Ja. Oh, ich bin so, oder? Ja. Ja. Oh, ich verka... Oh, ich habe kurz zu. Aber einfach durch... Das hatte du mal. Ey, das ist so nervig. Äh... Äh... Oah... Oah... Das hasse ich! Dass du so einen fetten Anti-Air hast. Alter, ist das nervig. Alter, das ist ja fast so OP wie Lucario! Höhööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööö Das ist geil, ich bin am schwitzen, Alter. Endlich, Alter. Lord, wie viel Damage. Alter, willst du mich eigentlich... Jetzt muss ich mich nochmal anstrengen, das gibt's doch nicht. Fuck my life. Okay, jetzt bin ich am schwitten. Nein, geh weg! Nein! Nein! Das hat so aufgebaut, oder? Fuck, Alter. Du hast noch ein CD, das wusste ich nicht. Spast, Alter. Das ist so ein Spast, die du sind. Warum so hier? Oh, Junge, ey. Das war so pedelocal. Oh, sch... Ich hab halt den Simon so weit gebracht, dass der aufgehört hat, das spielst du schon wieder. Hm, ho, ho, na. Aber ich hab jetzt auch so in irgendeinem Map gewählt. Okay. Aber ich hab jetzt hier... Und ja... Ich hab jetzt hier... Arrt, ich hab jetzt hier... Ach, mach... Ich hab jetzt hier... Inblau. Jesus so PerdpetVO.